FM Suru na Belo kei Total Energies. Fuel up for more discount promotion. Ia ni sa bula vinaka tale turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa, vei kemuni kece sara na veiwekani ni sema tiko mai ena yakavi ni Vakadromusiga edaidai. A cavuti tu mai na wase ni gauna ni nodaru Suru na Belo kei Total Fiji. Rogoca vei kemuni kece na vakarorogo tiko mai, ratou na saravi au live mai ena neitou volamata ni Viti FM ena yakavi vinaka edaidai, ena vuku ni noda Suru na Belo kei Total Fiji. Bula vinaka vei Sera na Waqa, au na vakabula tale tu ga ni vei iratou ni lawalawa, e ganequ bula vinaka. O ratou ni lawalawa, ratou sema tiko mai qoka. Isa, ratou kaya tiko mai o ratou ni ratou sa guilecavi. Sega, sega ni ra dau guilecavi vakadua ena dua na gauna. O ratou na step survey tiko qoka i Nagigi, vei Jerry ena MOHMS, Andrew Baleitavea kei Joel Yabaki mai na Fiji Bureau of Stats. Vata kei ganequ Diloko, dou sa bula vinaka, vinaka vakalevu sara sema tiko mai ena yakavi vinaka edaidai. Vakatale ga kina na vakabula tiko yani vei Meli Nacalevu, sema tiko mai na vanua levu o Brisbane, Meli Nacalevu, Ronu, Nia, Litia, o Evelyn kei Meli Junior, o Magi Tuivotua Vukivuki. Dou bula vinaka, vakatale ga kina na vakabula tiko yani na vuvale nei turaga tau Mek Rabeta kei Mere Bai Rabeta mai na vanua levu o Igiladi, ratou sa loma tiko yani vakabibi vei iratou kece sara na sa lai vakoro tiko qoka mai Igiladi, a yaca ni nodratou koro tiko o Sauca. Sauca, koro Sauca mai Igiladi, na Sauca kei Igiladi. Au na vakabula tiko yani kina vei naita Joe Turaga ni Tailevu, kei Pirana, na liuliu ni Pirana, o Roki Turaga ni Ovalau, kei Nasi Turaga ni Kadavu, Manasa Turaga ni Gau. Sa vaka ga qo i Mek Rabeta. Dua na ka levu, dua na lolo levu tiko vei na turaga ni Gau qori. Mai tau bula vinaka. Vakatale ga kina ratou sa loloma tiko ena vuvale nei Mere Bai Rabeta. Ratou nona qase Jonatani o Bai, o Vivita Bai. Tini o koro mai vei Mere Bai Rabeta, na loma levu, marama ni Neqara ni Noco qoka. E sa mate vakadua tu ena yanuyanu vakadomobula qoka o Beqa. Vakatale ga kina na vakabula tiko yani vei Master Seru Tuidravutu, dou bula vinaka ni lawalawa Master Seru Tuidravutu. Au na vakabula tiko yani vei Navi and Leia, Lavenia Tamani, Tinai Jim, bula vinaka. Vakatale ga kina bula vinaka vei Bui Lu. Au na vakabula tiko yani vei iratou na ilawalawa ni tamai Mere Meia. Vata vei iratou na veitinani mai Suva Vou, Ama Vasumailagi. Mere Mei Vasumailagi kei noqu yaco Pailato Vasumailagi. Ilavi Kailo, dou bula vinaka mai na Bay of Plenty, Rotorua, Niusiladi. Sefo Buinadi, dou bula vinaka. Na Guard Force e Drell Security e Denarau Island, dou sa bula vinaka. Lewa Davetawalu, dou bula vinaka. Ka vakatale kina na vakabula tiko na vei Sairusi Tuimotu. Tumotu ena Orchid Fiji Saweni. Pate o Teo Kemu kei Rusi. Lina Ratu Balavu, dou bula vinaka. Vata na sere vei iratou na sema tiko yani qoka e Kuku. Dou bula vinaka ena yakavi vinaka nikua. Bula vinaka, na vakabula tale tu ga ni vei Draus Tubuka. Tavalequ, bula vinaka mai na dela ni veinuku mai Lepanoni. Sa vakabula tu ga ni vei Draus Tubuka kei ratou kece sara na liga ni veiqaravi. Isa, o rau na noda liga ni wau i noda vanua, ka ra laki veiqaravi tiko mai ena dela ni veinuku mai Lepanoni ena yakavi vinaka nikua. Bula vinaka vei Takayawa Kristiana, toka na veiqaravi. Bula vinaka vei Diwaqa Satia Vuli mai vavalagi. Dou bula vinaka mai Sydney, Simoni Dokona. Bula vinaka, vakarau suka tiko ka qo ga na Esco Motors Nabua. Vakatale kina vei Laisani Lidia. Dou bula vinaka na Grade Security Officer kece sara. Tarayasi Ligani Rokula, dou bula vinaka, vakatale kina vei Meliki Rokorua Tokomatu. Bula vinaka, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai ena yakavi vinaka edaidai, e? Maikeli Vueti, bula vinaka mai Tavua, me ratou nanuma e dua na sere. Ana Naiova, bula re qo ga i Varadoli Ba. Mosese Vonolagi, dou bula vinaka na PSV team ni LTA Caka Road Check tiko qo i Navua. Samuel Lok Junior, bula vinaka kei Laza. Bula vinaka gone o Jone Joeli, o Save, dou sa bula vinaka mai Lautoka. Takaya Kristiana, dou bula vinaka. Vata vei keitou mai Kals Road, Mirini Tuvateki Matakarawa, dou sa bula vinaka. Inise Ratulevu, bula vinaka vaka tale kina vei Naqura Lewaciri. Vinaka vakalevu sara kena digitaki tu na Viti FM me itokani ena yakavi vinaka edaidai. Vaka tale kina vakabula tiko yani vei kemudou kece sara na ilawalawa nei, isa, Paena Rawa.